Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe jamita di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Judika, luluhon ahu ale Jahowa. Hujaha ma di hita sian buku ni si Hesekiel, bindu 37 ayat 1 sahat ro di ayat 14. Hesekiel 37 ayat 1 sahat ro di 14. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Dung i songgop ma tu ahu tangan ni Jahowa, jala ditogihon ahu haruar marhitehite Tondi ni Jahowa. Jala dipaulon ahu di tongatonga ni rura na gok holiholi ni jolma na mate. Dung i ditogihon Ibana ahu mamolu sian lambung nasida tuk humaliang. Gabe ida ma, godang situtu marrarahan di atas sisik ni rura i, jala ida ma, masak situtu do luhutna i. Jadi ninna Ibana ma tu ahu, ale anak ni jolma, atehe tagamon tarpangolu dope angka holiholi on? Gabe ningku ma, ale Tuhan Jahowa, Ho do umbotosa. Jadi ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho taringot tu angka holiholi on. Jala dohononmu ma tu nasida, ale holiholi angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka holiholi on, ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhulinghuling huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa. Jadi manurirangi ma Ahu songon naung tinonahonna i tu Ahu. Jadi di na manurirangi Ahu, ro ma sada soara jala ida ma, masa soara na marngongos gabe masitiopan ma angka holiholi ganup tu donganna. Dung i hubereng ma, gabe ida ma, nunga maruraturat nasida jala tubu sibuk jala leap hulinghuling di atas nasida. Alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Dung i ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho tu tondi i, manurirangi ma ho tutu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i, songon on hata ni Tuhan Jahowa. Ro ma ho ale tondi sian desa na opat i jala mangullus ma ho tu bagasan halak na binunu on, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi ma Ahu, songon na tinonahonna i gabe ro ma tondi i tu bagasan nasida. Jala mangolu nasida, laos diojakhon pat nasida i. Parduaan parangan apala na bolon sahali do i. Dung i ninna Ibana ma muse tu ahu, ale anak ni jolma, angka holiholi on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma angka nasida mandok, nunga tung masak holiholinami, jala pesa na roparop ni rohanami, naung pidom do hami. Dibahen i manurirangi ma ho, jala dok ma tu nasida, songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna, jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomanmuna, hamu ale angka bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tandaonmuna ma Ahu, Ahu do Jahowa. Ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa na mandok i, huhut mambahensa, ninna Tuhan Jahowa. I ma sahatna. Tangkas do soarangku? O iba da, sai hupandohan do, ndang be ndang tangkas na rohangku, nga pala loja au sian Cirebon ro tuson. Tole ma, ala pas 55 taon naeng huria on ate. Songon horas-horasta, molo hudok sian on 55 taon HKBP Pasar Minggu, alusi hamuna ma, Debata do silehon hangoluan. Boi? 55 taon HKBP Pasar Minggu. Sahali nai ate. Marhite tangiang ma jo baen hamu sambil dokkon hamuna, karena usia 55 tahun adalah usia yang sudah sangat panjang dan matang. Apalagi dengan berbagai proses na dipatorang di panditanta nangkiningan, ini adalah sesuatu yang harus kita syukuri, baik jemaat yang pertama sampai kita yang menikmati di akhir-akhir ini. Hudok ma sahali nai, 55 taon HKBP Pasar Minggu. Dokkon paduahon gabe mellep ate. Alai tole ma, asal ma naung i bagasan rohanta non i. Humulai ma jamitangkon, hea do dibege hamu istilah burnout? Olo do ra godang sian hita hea mambege. Burnout adalah kondisi di mana seseorang kehilangan energi psikis maupun fisik. Semangat ndang adong be, jala gogo pe nga mago be. Jadi di halak na sahat tu kondisi on, olo ma on mandok, aha, nunga sae be i. Nga sae be i na marhuria i. Nga sae be i rumat tangga on be, nga loja au. Ndang adong be gogongku. Lok ma di ibana sude i. Seolah pasrah, tidak ada lagi tenaga, tidak ada lagi kekuatan. Biasanya molo di dunia kerja, boi do i masa ala diulahon ibana ulaonna, hape situasi ndang kondusif. Diulahon ibana ulaonna, ndang adong dukungan, baik sian pimpinan, rekan kerja, atau suasana lingkungan di tengah-tengah pekerjaan. Alai boi do i, ala ndang adong penghargaan apapun yang dia kerja dengan apa yang sudah dia kerjakan, sementara tekanan songon i godangna. Nga diula ibana, dia berusaha maksimal, alai dukungan ndang adong, penghargaan pe ndang adong, malah dia mungkin disepelekan tanpa penghargaan apapun. Di rumah tangga pe boi do songon i. Ah, nga sae be na marrumah tangga on, ninna. Ibereng ibana ma muse bohi ni amanta i. Mamereng bohi ni an pe nga malas au, ndang adong be on, ninna ma sude. Asa bereng hamuna ma. Jadi ndang holan fisik na terganggu, psikis pe, mental pe nga terganggu. Ndang huboto da. Boha do molo di huria? Olo do masa on? Ai pangkorhon ni on pe borat do. Olo ma on mura muruk. Mura emosi. Ndang boi be tertata ibana secara apapun. Hati-hati hamu, sintua pe olo do songon i. Holan ibereng donganna, amang, holan bayo on ma pabereng-berengon di huria on, nga sae be on, ninna ma songon i. Apalagi huria on nga 55 taon. Masih antusan do hita pangalaho Tuhan nami dison. Saonari masih berengan ma jo hamu. Ise ma mambaen ho kalah mental sering dison? Au molo boi na marminggu ba, unang hubereng i gareja ba. Au terus terang ma, i tor gale do hulalai, tor ninna ma songon i. Dua hal boi, sian diringku dohot sian diri ni halak. Au pe boi do mambaen halak gabe songon i. Sehingga hidupnya tidak lagi merasa kuat, hidupnya tidak lagi merasa terhargai dalam segala hal. Alani naeng dohononku, hansit do situasi na songon i. Ndang huboto angka lansia on pe olo do i. Daong be bah. Mate nama hulala puang bah. Holi-holingku pe ndang tolap be manang aha be. Hubereng ma sude pomparan on amang, tahe, ninna ma boti. Molo ipangido ibana tor mate tu Tuhan i, Tuhan i pe ndang intor ioloi tangan ni i. Sai pabereng-bereng ibana ma sude na masa i. Sudahlah, ninna ibana ma songon i. Na naeng dohononku, i ma kondisi na mambaen hita sangat lemah. Alai lobi sian i dope pangkilalaan ni bangso i. Nga hansit pangkilalaan na songon i, tertekan, ndang dihargai dalam banyak hal, alai ro ma bangso i di tingki di habuangan nasida, ndang tardok do nasida bangso ni Debata, ndang tardok do nasida sebagai bangsa yang terpilih. Alani dipangido roha nasida nian, molo songon bangso na terpilih nasida, mereka harus diperlakukan secara istimewa. Alai kenyataan ndang songon i, malah mereka terbuang, tidak mendapatkan hak apapun. Mereka ada di negeri orang, mereka tidak dihargai secara spiritual dan secara sosial. Mandate pangkilalaan. Ai idokkon ho ma au bangso na pinillit, idokkon ho ma bangsomu bangso na pinillit, alai boasa di adopan habuangan na songon on? Mau memberontak, mau melakukan sesuatu, mereka sangat dijaga dengan sangat ketat. Ndang boi bergerak sama sekali. Sehingga mereka hanya pasrah. Ro ma pandok nasida, bangsa pilihan, sejarah bangsa ini akan segera lenyap. Ai mate nama hami. Ndang do songon tusi do na hudok nangkiningan i. Mate nama au Tuhan, berakhir nama ngolu on. Ndang adong be sipaimaonku be manang aha be. Biarlah Tuhan yang menentukan segala-galanya. Saya tidak mau melakukan apapun dalam kehidupan saya sehari-hari. Hudok ma jo nuaeng. Ise ma na so hea marungkil dison? Tunjuk tangan ma jo. Adong? Sude do hita on hea mangadopi sitaonon. Sehebat-hebatnya orang, sepintar-pintarnya orang, sedekat-dekatnya dia kepada Tuhan, dia pasti mengalami penderitaan. Alai na naeng dohononku, apakah penderitaan, kesusahanmu harus membuat kamu menjadi putus asa lalu mundur? Asa bereng hamu gale do. Ndang adong boi tardok. Tapi bagi orang percaya, ketika dia menghadapi penderitaan, dohononku ma, Tuhan ada. Tuhan tidak pernah tutup mata dengan setiap pergumulan kita dan tidak pernah dibiarkannya kita berjuang sendiri. Nga be angka amang. Boha pe borat ni sitaononmu, adong do Debata. Tarbuang pe bangso i, tertekan pe, ndang dihargai ho di dunia kerjam, alai adong do Debata na mandongani ho. Saya harus katakan, saya pendeta yang terus berdoa. Generasi Batak harus generasi yang survive terus dalam segala hal. Ai molo adong marga Manurung hebat i, tor hudokkon do, apala hami dope i. Na naeng dohononku, i ma banggana au. Alani do dohononku pe manang na boha pe boratna, berjuanglah. Jangan mundur, hai orang muda, menangkan kehidupanmu. Tuhan ada bersamamu. Ndang dibereng hamu di 37 ayat 1 na i, songgop ma tangan tondi ni Jahowa, itogihon ma tangan ni si Hesekiel, dipartondii ma ibana, mamereng sude angka na masa i. Lalu sekarang saya mau ajak Bapak, Ibu, dan Saudara, di tengah-tengah pergumulanmu, tangan Tuhan manogihon ho, tondi ni Jahowa mandongani, mamparsahalai ho. Ate, among natuatua, boi do gale ho secara fisik. Tangan ni siamun ni Debata Jahowa, i do manogihon ho. Jala tondina i, tondi na mambahen ho marsahala dalam segala hal. Antong aha biar? Nga hudok nangkiningan, samalo-malo ni jolma merancang segala sesuatu, dia pasti pernah mengalami benturan dalam hidup. Alai tepuk tangan ma jo tu ketua panitia ta on bah. Luar biasa bahasa Batakna i nangkiningan. Tepuk tangan jo tu ibana. Ai hubege nga lahir di Jakarta on. Jala hubege sian panditanta mangkatai sehari-hari pe marbahasa Indonesia do. Alai dungkon di mimbar gabe marbahasa Batak. Na naeng dohononku, angka na tinogihon ni Jahowa do i. Boha ndang boi hilalaonmu i ngolum siganup ari? Alani halak na tinogihon ni tondi ni Jahowa harus berbeda secara kualitas menghadapi apapun. Ndang cengeng, ndang gampang mundur. Au nga sae be iba, pinda nama au sian parkarejoan on. Pinda ma muse tu na asing. 3 bulan isi, pinda muse. Holan songon pom bensin ma ho, sian nol torus. Serahkanlah kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia akan memelihara engkau. Amin. Ai ndang tabo. On ma tabo ni halak Kristen, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya. Lalu ro ma muse Jesaya, janganlah takut sebab Aku menyertai engkau. Serahkanlah, jangan pernah takut sebab Aku menyertai engkau. Berjalanlah, perjalananmu masih panjang. Saya tahu benturannya makin banyak, tapi penyertaan Tuhan adalah penyertaan yang akan menolong, bahkan meneguhkan engkau. I do umbahen na ndang hea halak na porsea gabe runtuh hanya karena pergumulan. Siapa yang memulai bisnis di sini? Saya harus katakan, mulai bisnismu. Jangan pernah ragu. Tuhan menyertaimu, semuanya akan berhasil. Nang iboto hamu semangat ni halak Batak na jolo ro tu hita, tu Jakarta on. Apalagi na pas-pasan sian hita an. Holan ibereng tano kosong. Mapaganjang ma jo bagasan roha. Minimal tor ibuka do sitambal ban. Hape sepeda motor tolu do lewat sadari. Alai haporseaon na mandok, ini pasti berhasil. Amin. Berhasil do nasida? Bah, luar biasa. Ala boha? Tuhan menyertai. Mulai ma. Anggo ndang dimulai ho, anggo ndang mardalan ho, aha sipasupasuonna? Tapi bagaimana kita melakukan itu dalam prinsip iman yang seperti itu? Dung i muse, di setiap pergumulan, setiap orang harus melihat itu dari sisi Allah, bahwa setiap pergumulan yang kita hadapi adalah pergumulan menuju kemenangan. Abe, laho monang do. Sikola, ipasikolahon ho anakmu. Borat do biaya parsikolaan tusi. Alai aha sihirimonmu? Berpendidikan ibana. Dipodai ho anakmu. Aha sihirimonmu? Dia harus menjadi anak yang berkualitas. Itangiangkon ho anakmu asa marhua, dia menjadi anak yang memiliki spiritualitas yang kuat. Sekalipun tantangan banyak, dia tidak akan pernah mundur. Alani adong sihirimon, karena kita tahu bahwa segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Hutanggung i sude, alai ndang alani diriku, alani Tuhan i do. Oleh karena itu, Tuhan, 55 tahun gereja ini, gereja ini bukan gereja yang tidak bergumul, tapi 55 tahun ini adalah buah dari segala berkat anugerah tuntunan Tuhan. Dok ma i tu dirim. Nga 60 taon, Tuhan, ngolu on. Ini bukan karena hebat saya, tapi ini adalah tuntunan Tuhan yang menibakan saya sampai kepada titik ini. Ate, ndang i angka na tua-tua. Nga sadia umur on nuaeng? Hea do ibaen ho sahat tu umur na sa on. Alai dilehon Tuhan i do. Bereng ma pomparanmu i sudena. Parbue ni pasu-pasu ni Debata. Bagi orang muda, lihat ke depan. Ndang holan nasida sahat tusi, alai hita sahat do tusi dalam satu keyakinan bahwa Tuhan yang membela perkara kita dan memberikan kemenangan yang besar kepada kehidupan kita. I do umbahen na ro 1 Johannes 5 ayat 4, sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Husungkun saonari, sian portibi on do ho tubu manang na sian Tuhan i? Kamu lahir dari dunia ini atau lahir dari Tuhan? Secara fisik saya lahir di dunia ini. Tetapi secara iman saya adalah lahir dari Tuhan. Anggo na tubu sian Debata do ahu, saya harus mengalahkan dunia. Amen. Antong boasa sai hansit roha mamereng na di lambungmi? Boasa sai mura ho tersinggung? Boasa sai mura ho mundur? Boasa sai mura ho mandele? Patalu ma. Alani, bereng ma portibi on sian Tuhan i. Bereng. Angka sintua ma jo parjolo tahe. Pargumulanmu na umbalga pasti inanta do i jabu. Bereng. Holan na di gareja i ma ho, inna tor songon i tu. Saonari bereng ma inanta sian Kristus i. Boha? Maoru dope las ni roham mamereng inanta? Molo pala maoru, ho na masalah, ndang inanta be na sala. Saonari tabereng be. Bereng ma portibi on sian Tuhan i. Talu do ho? Molo talu dope ho, berarti kamu yang harus membenahi dirimu. Ala nga sian Tuhan i be. Jadi panitia pe, unang pola mabiar hamu, sada satonga miliar do huida, sadia be. Ate, lihat. Na jolo, mangolu dope amang si Nainggolan i tahe? Adong goar gelleng nga son. Bala hulahula deba goaran do ni do na hudok. Bereng, silehonlehon do. Silehonlehon. Boha, sude do hita marulang tahun sadari on 55 tahun? Boha, gararonmu do guguanmu sadari on? Ba i ma. Tuhan yang merancang. Jadi pola biar panitia da. Na saonari, marsiajar ma hita sian turpuk on. Molo songon i do i parngoluon on. Na parjolo, seberat apapun pergumulanmu, jangan pernah kehilangan harapan. Sahali nai saborat-borat ni parungkilonmu dohot sitaononmu, jangan pernah kehilangan harapan. Hujaha jo di hita ayat 2 dohot 3 na i. Ia membawa aku melihat tulang-tulang ke berkeliling dan sungguh-sungguh amat banyak bertaburan di lembah itu. Tulang-tulang itu amat kering. Lalu Ia berfirman kepadaku, "Hai anak manusia, dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali?" Aku menjawab, "Ya Tuhan Allah, Engkaulah yang mengetahui." Gambaran tulang belulang yang berserakan itu adalah gambaran hidup bangsa itu yang sudah kehilangan harapan di tengah-tengah perbuangan yang mereka hadapi. Mereka terjebak dalam ketakutan dan ketidakberdayaan mereka. Mereka menjadi putus asa. Mereka tidak mungkin lagi menjadi bangsa yang besar. Sai bereng hamu nama. Parungkilon i do menyiksa dirina, manang dirina do menyiksa ibana. Sitaonon i torus do mardalan, na dipaloas Debata do i, alai pingkiranna do na umgodang menyiksa ibana. Boasa molo diadopi sitaonon i, ndang boi berengonna i pembelajaran sian Debata? Boasa molo diadopi sitaonon i, ndang boi berengonna non i bahwa Allah tetap ada bersama dengan mereka? Alai ala pingkiran nunga menyiksa, pingkiran sudah mendesak, maka semuanya semakin kacau. Hea do dibereng hamu na gajah hona tambat. Gajah kakinya diikat dengan rantai. Pertanyaan saya, boi do rante i putushononna? Boasa ndang diputushon? Nga ijaja utok-utokna, nga hona tali pattu. Ndang boi be ibana memberontak. Alani naeng dohononku, unang paloas so ijaja pingkiranmu. Toho do bangsa terjajah itu, bangsa terbuang itu sakit. Alai molo dohot do terjajah pingkiranmu, maka apapun akan kita hadapi membuat kita semakin lemah. Santabi di angka lansia, sabotulna holan sahit panas do. Alai pingkiranna nga hona jaja. Parmatengku nama on. Kan i do angka lansia. Ai sabotulna so apala boha, biasa do panas. Alai ala nga ijaja pingkiran i. Mate nama au ra pahompu, papungu ma dakdanak i sude baen, torinna songon i. Somal do panas. Paduahon anggo dugul-dugul do nga mulai goyang-goyang, nga somal i. Alai ndang pola na tor lewat dope baenon ni. Waduh, bereng hamu. Sering do masa. Parmatenta ma inna. So boha dope, tor naeng mate ipingkiri. Ai ia dalani jo. Rumah tangga ini akan hancur inna, ba da. Ai goarna ma selisih paham. Saudara, ada pengantin muda di sini? Semakin kau belajar dengan suamimu, saya mau tanya, yang membuat kau sering sakit hati, suamimu atau orang tuamu? Ba suamim nama, ai nama i lambungmu torus. Alai unang tor jaja pingkiranmu, ho memang ndang hasea mantakhon, unang tor nimmu. Somal do berselisih paham. Somal do i di bagasan ngolu. Alani do dohononku, so tung madabu hita tu sahit burnout nangkiningan i. So boha dope nga lemas. Holan ibege ibana barita ni anakna, ih, nga naeng mate au, manang gagal be sude inna ibana buti. Anakmi do na sala manang na ho? Ho do na tor gale. Atasi. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Nga huula na denggan. Au do ketua panitia na masa i. Lak so iargai do au, puang. Anggo au kecewa do au. Au do sintua na ummatua i pasar Minggu on. Apala hundulanku, puang, solo alai panadehon. Beh. Wah. Jadi tor mundur ma ho. Wah, sai tor kecewa. Ai ingkon sian portibi on nama jaloonmu penghargaan. Hujaha jo di hita Jesaya 43 ayat 4a. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Berharga di mata manusia, belum tentu berharga di mata Tuhan. Saya katakan bagi kamu, kamu berharga di mata Tuhan. Amin. Be, i ma, selesai be. Sumbang ma annon. Jadi ndang holan na sisahat di portibi on naeng berengon. Alai dao do. Alani molo diula ho sesuatu, siberengonmu ndang portibi on. Alai dia do? Surgo i, sambulonta do i. Ndang adong be? I ma, ise angka na mamuji-muji disi? Angka na pinalua ni Tuhan i. Pangabe. Antong molo arga do au dibahen Tuhan i, apapun yang saya lakukan hari ini tidak perlu membuat saya kecewa lalu mundur. Tapi saya akan terus melakukan kebaikan itu. Karena yang masih mau saya lihat adalah soal di depan. Ganjang dope. Marumur sadia ma ketua i nuaeng? 49, anggo holan tarpasu-pasu dope ho i jolom. Abe, ingkon adong do i diri niba i. Anggo au i da bah. Memang sian bapakku da bah, sian ompungku. Memang hona pogos do hami torus da bah. Anggo ho taon ma satu anakmu pe na pogos da bah torus. Ala boha nga i penjarahon i be. Na naeng dohononku unang tarihut di pangalaho ni bangso on. Ai bangso ni Debata do nasida. Holan tarbuang i tor naeng menyesal. Holan tarbuang i tor putus asa. Apa artinya itu pembuangan itu? Bila dibandingkan dengan pemeliharaan Tuhan dalam hidup. Alani do dohononku ma. Hansit pe, bergumul pe, manang susa pe, ingot ma, holi-holi na marosa i do hita. Boi do i pangolu muse? Boi. Hujaha ma jo di hita pandok ni sahalak Lindsay. Na margoar songon on, Hal Lindsey. Manusia dapat hidup 40 hari tanpa makanan, sekitar 3 hari tanpa air, 8 menit tanpa udara. Tori nuaeng i, au songon ahli kesehatan. Boi do mangolu jolma 40 ari tanpa makan? Boi do? Ninna ibana. Unang sungkun hamu au annon bah, na tarsurat do hujaha tu hamu. 3 ari tanpa air. Lalu 8 menit tanpa udara. Palgi-palgi ma on ra ate buti sot. Ninna buti. Tapi 1 detik tanpa harapan ndang boi be. Sihirimonta i na mambahen hita mangolu nuaeng. Boi do hamu matua, adong dope sihirimon ni na matua? Adong. Apalagi angka na umposo, hari esok pasti hari yang lebih baik. Alani molo hansit nuaeng unang intor gotap-gotap. Boha pe taho borat ni ngolu on, jangan pernah kita putus asa, putus harapan. Lakukan segala sesuatu, benturan apapun yang kamu hadapi, besok adalah kemenangan yang sudah disediakan bagimu. Amen. Tabo ma, antong tu hamonangan i ma tabereng. Lalu baliklah. Nah, secara iman, ise ma na ingin masuk tu surgo? Bah, tunjuk tangan hamu, tong na didok sude, hape satonga roha ibana songon i. Sude do? Sude. Antong saonari molo naeng tu surgo do, patudu ma roham songon roha ni pardisurgo. Unang do ingin tu surgo pangalaho neraka sude. Ai ndang hansit i rohamu. Naeng tu surgo, pangkataionmu pe pangkataion ni sibolis. Ai kan haposan do. Molo naeng tu surgo do, tu surgo ma pangkataion. Molo naeng tu surgo do, tu surgo ma ngolu on. Alai holan on dohononku do da, benar hidup di dalam harapan. Alai unang gabe holan na marangan-angan. Ula-ulaonmu, Pandita Manurung mandok, besok pasti lebih baik inna. Ujungna sai inda ibana ma Haji Samsun i. Ibuat ibana kopi, inna ma buti. Parangan-angan do i kawan, amang. Ulahon. I ma jo tusi ate. Na paduahon ma sian turpuk on. Firman Tuhan akan mengubahkan segala sesuatu. Sahali nai, firman Tuhan akan mengubahkan segala sesuatu. 4 ayat 5, 4 dohot 5. Lalu firman-Nya kepadaku, bernubuatlah mengenai tulang-tulang ini dan katakanlah kepadanya, hai tulang-tulang yang kering, dengarkanlah firman Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah kepada tulang-tulang ini, Aku akan memberi napas hidup di dalammu, supaya kamu hidup kembali. Lihat, lalu firman-Nya kepadaku. Beginilah firman Tuhan kepada tulang belulang itu. Sude hata ni Debata do. Ndang hata ni si Hesekiel. Hata ni Debata do na ro tu si Hesekiel. Lalu berfirman Allah, beginilah firman Tuhan. Saonari ta-review dalam kisah penciptaan. Dalam kisah penciptaan juga kata-kata ini sering dipakai. Berfirmanlah Allah. Abe? Saonari firman-Nya kepadaku, berfirmanlah Allah. Na naeng dohononku marhite i, bahwa segala sesuatu bermula dari kehendak Allah. Sahali nai, segala sesuatu bermula dari kehendak Allah. Jangan mulai apapun dari pikiranmu. Jangan mulai apapun dari ambisimu. Jangan mulai apapun dari segala rancanganmu. Tapi mulailah segala sesuatu dari firman Allah. Ison nangkiningan hubege di tingting i. Adong pembacaan Alkitab setiap hari. Anggo au mandokkon ini adalah program yang sangat-sangat bagus. Asa hata ni Debata i na menguatkan, margogoihon. Alani tu angka inanta pe, jaga damai sejahtera rumah tanggamu dengan firman Allah. Husungkun ma jo nuaeng ho inang. Molo leleng amanta mulak tu jabu, aha ma bunyi ni WA-m? Baen be jo, jujur be jo, aha ma bunyina? Udahlah, di luar itu aja kau terus. Posa do begeon. Hata ni Debata ma baen, manang so i tangiang. Papi, kami dengan anak-anak menunggumu dengan setia. Tuhan memberkatimu. Wah, molo ibaen songon i amang, intor mulak do ho. Intor mulak, jantungon do langsung ia tong. Alai molo kata-kata na parjolo i do ibaen. Di luar itulah kau terus, inna kesempatan do i, gabe luar ibaen na torus. Abe, na naeng dohononku na mangolu on pe molo sian hata ni Debata do. Berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Amin. Buka tokomu pagi-pagi. Dok, berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Amin. Buat ibu-ibu, buka pintu rumahmu, buka jendelamu, berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Baru bereng ma muse amanta na modom i. Renges dope ibana, mauliate ma Tuhan. Asa biar kamu berbeda do. Amanta ni ise ma na so hea marminggu? Unang pola dok, tunjuk tangan ho. Taon ma i bagasan roham. Alai molo nga hata ni Debata ibege ho, molo mulak ho annon, intor lompa ma paridianna, lompa sipanganon na tabo i, tor dungoi ma, "Papi, bangunlah. Makanan kesukaanmu sudah saya hidangkan." Ala boha nga hata ni Debata be. Jadi dohononku, sadia tabo mangolu on, molo dimulai sian hata ni Debata, ai portibi on pe dimulai sian hata ni Debata do. Lalu berfirmanlah Allah, sekaligus menunjukkan bahwa Allah yang berkuasa, Allah yang punya otoritas, ndang hita. Alani unang paksa pikiranmu, kawan. Sungkun jo Debata, na nidokmi lomo ni roha ni Debata do manang na ndang. Sotung na holan lomo ni roham do. Au sai unang ma masa i huria on da. Ala nga 27 taon au pandita. Olo do di huria di hadopan. Na somal di huria on amang, on do. Emma jo. Posa do. Na somal di huria on do manang na lomo ni roha ni Tuhan i. Baen ma pikiri hamu sintua i, unang mengkel hamu isi. Lihat, firman Tuhan juga merubah ketiadaan menjadi, mengubah ketiadaan atau kekacauan menjadi keteraturan dan keindahan. Bumi adalah kosong dan kacau balau. Tapi firman Tuhan merubah yang kacau itu menjadi damai. I ma hagogoon ni hata ni Debata. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itu adalah Allah. Setelah manusia jatuh dalam dosa, dunia ini hancur. Tapi lihat, Firman itu kembali yang menjadi manusia. Na naeng dohononku sian i, jangan pernah mulai apa pun dalam kehidupanmu tanpa firman Allah. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Firman ini mau mengajak kita dan menjadikan firman Tuhan menjadi panduan dalam segala hal. Unang pangasahon gogom, amang. Unang pangasahon pikiranmu, alai firman Allah menjadi firman yang menguatkan kita dalam segala hal. Alani do molo orientasi pelayanan di HKBP taon on adalah orientasi yang menekankan bagaimana keluarga menjadi keluarga sebagai kelas pembentukan. Ingkon dimulai sian jabu do. Au ndang huboto da. Adong dope sanga partingkianta nuaeng rap marpungu di jabu, rap martangiang. Tolong buat ibu-ibu, saya tahu kita sibuk. Bereng ma, molo ndang boi sahali saminggu, nanggo apala tingki ari ulang tahun ni dakdanak, manang ise pe taho, rap mangalompit tangan di jabu, ndang soal tabo ni sipanganon isi. Ba i au dohononku do, memang pengalamanku tragis do. Ai dung pe daba marrumah tangga iba binoto happy birthday. I do. Ai tingki gellengna baru on, molo nidok ma tu na tua-tua i, ulang tahun do au bapa sadari on molo ningon, ai sambil mangombak do au. I do buti. Jadi boto hamu do alus ni na tua-tua i. Toe ma, sehat-sehat ma, ipasu-pasu Tuhan i, ninna. Holan i do, ndang adong na asing. Jadi berbahagialah kamu orang muda. Ulang tahunmu masih dirayakan. Naeng dohononku, ia barani ma hita mambuat momentum-momentum na songon i gabe inganan parsaoran di tonga-tonga ni ngolu on. Ate na tua-tua, na humansit i bagasan ngolum on nuaeng aha ma? Di samping na pensiun, ndang adong be uang masuk. Ndang adong be dongan. Kembali sendiri. Ai dakdanak pe, atik pe goarna saperumahan, anggo masuk tu jabu nga maol. Holan lewat do sian jabu i buti, sambil diboan mobilna on, itingkir bapakna i. Mardalan dope, sehat dope ibana, ninna laho songon i. Hape ndang i. Ancogari adong nian perjumpaan. Hutangiangkon ma ho bapa da. I do na ummarga. Ai bereng hamu nama hansit ni angka na tua-tua on, angka na pensiun on. Ro pe annon marpungu-pungu on, idokkon on hatana, ai so itangihon be. Ai nga masa lalu ho i, torinna do. Ndang na mangarongkar sidang olo na tua-tua da. Alai naeng dohononku, boha ma sihol ni roha. Nanggo adong angka perjumpaan rumah tangga yang membentuk itu. Jala disi do naeng berengonta hagogoon ni hata ni Debata yang terus menguatkan kita. Jala na mangihut dohononku ma, hata ni Debata do hata na boi merubah karakter ni seseorang. Santabi, adong so sijogal baut, istilah ni halak Batak jo dok da. Adong sijogal rungkung. Hudok ma, laos aha ibaen ho mangubati, ndang tolap i. Ndang haubatan. Alai hubuat ma di hamu contoh sian Alkitab, Nebukadnesar. Dia adalah raja yang sombong dan arogan, tidak dihargai apa pun. Alai holan ro hata ni Debata mamangkulingi ibana. Gabe serep do rohana, gabe marsomba ibana tu Debata i. Jaha hamu di Daniel 4. Jala iboto hamu do muse si Laban tu si Jakob. Ai si Jakob on pe nang berena tangkang on. Nga ibuat on boruna, arta ni tulangna i pe ipambuat. Boasa so muruk tulang i? Ilele ma ibana. Alai ro hata ni Debata tu si Laban, "Ei Laban, unang." So do si Laban? So. Na naeng dohononku, satangkang-tangkang ni jolma, molo hata ni Debata mamangkulingi, so do i. I ma hagogoon ni hata ni Debata. Sagaru holi-holi na marosak i boi dipapungu. Sagaru holi-holi na marosak i boi dipangolu. Apalagi yang di dunia ini. Jadi naeng dohononku, siapa pun kita yang menghadapi hal-hal yang serupa dalam kehidupan ini, jangan pernah menyerah. bahwa firman Allah itu adalah firman Allah yang bisa meluluhlantahkan, melebur, lalu juga bisa merendahkan hati setiap orang. Huria on pe lam mangolu ma di bagasan hata ni Debata. Mauliate ma, saonari fasilitas pendukung ni gareja on nga lam hebat. Lam marsangap ma Debata. Amen. Na patoluhon ma, sabarlah dalam setiap proses yang sudah dirancang oleh Allah. Sahali nai dohononku, hidupmu ini adalah hidup yang masih dalam kendali Allah. Alani manang aha pe taho na di adopanmu, inilah proses yang sudah dirancang oleh Allah dalam kehidupanmu. Sabar menjalani setiap proses itu. Bereng hamuna ma i turpuk on. Setelah Hesekiel bernubuat berdasarkan firman Allah, maka kedengaranlah suara yang berderak-derak. Lalu tulang-tulang itu bersatu, kemudian daging serta kulit tumbuh menutupi tulang-tulang itu serta urat-urat, tapi mereka belum bernafas. Abe, holi-holi na marosak i mardasak-dasak ma marpungu, dung i nempel, ro ma daging, ro kulit, ro urat, alai ndang marhosa dope. Bereng hamu proses i. Ndang i tor singkop sude. Ndang i tor jadi. Dan lihat penciptaan juga seperti itu. 6 hari lamanya Allah menciptakan langit dan bumi. Lalu pada hari ketujuh Dia berhenti. Sude mengalami proses do. Alani tolong bagi kita semuanya, hargai proses. Jangan langsung kamu memikirkan hasil. Bagaimana kita sabar dalam setiap proses yang kita alami, dan dalam proses itulah hidup semakin bermakna. Abe, masih ada anak gadis di sini? Kalau ada laki-laki mengatakan cinta, sekalipun kau sudah cinta, so tung i tor dijalo ho. Loas jo berjuang. Molo borat i perjuanganhon ibana, hasilna pe tabo do i. Jala bereng hamuna ma, siapa yang mendapatkan sesuatu dengan gampang, dia tidak pernah bisa menghargai itu dengan baik. Semua butuh proses. Hajahaton pe adong do prosesna. Adong jolma na tiba-tiba jungkat. Be i ma. Jadi ngolu on pe sabar, adong be do prosesna. Ate inang, molo tubu anakmu tor markumis, aha ma dohononmu? Ai kan na jolo lahir jo, tangis. I do manang molo ndang tangis bayi, ada kecurigaan. Ba ndang tangis bah. Ala itu adalah proses yang alami. I do manang hudok, molo tompu-tompu do posa do i. Tompu mamora. Hansit do. Hansit do i. Tompu pogos pe hansit do. Tompu burju boha. Molo i huta nami lagu boti, tompu burju, naeng mate nama huroha i, torinna do songon. Jadi nggak apa-apa, biarin aja sabar. Nggak mana Bapak Pendeta, suamiku ini belum berubah-berubah. Sabar. Dia pasti berubah. Boha do baenonna berubah pandita nami, sampe haroro ni Kristus songon i nama baen, on na so ndang pola songon i. Sabar ma hita. Ndang goto huria on pe berproses do. Bereng hamuna. Sian punguan parsahutahon saroha. I ma. Sae sian parsahutahon mambaen parmingguan di jabu-jabu. Sae parmingguan di jabu-jabu, mangalului tano. Dapot tano, pos parmingguan. Lam singkop, gabe parmingguan. Dungkon i persiapan resort. Jala luar biasa bah. Tung pe hubege nangkiningan. On do sada gereja na berprestasi di HKBP. 8 bulan do puang persiapan resort, i tor resort na baru puang. Tepuk tangan ma jo tu hita bah. Molo ndang ala ni kelengkapan, nggak mungkin itu. Berarti sian proses i, i tor lengkap sude. Ibaen resort na baru dalam tempo 8 bulan. Jala bereng hamuna ma ne. Nantoari nga marjamita di dewan, di marturia do tahe? Marturia dohot angka terminal, ojek, tambal ban, sude. Naeng dohononku i setiap proses i, sian na mamingkiri dirina, na mamingkiri halak. Alani dalam proses on, luar biasa ba. Husungkun nangkin panditanta, piga ribu ma bolak ni tanonta on ningku. Nga adong on 3.000 lebih amang, ala adong on 1.000 lobi sadia inna. Jadi baen hamuna ma. Ai na mura be rohamuna nuaeng on secara aset. Ise ma na boi mangetong i, nga piga miliar i. Ndang tartaon be. Alani naeng dohononku, boha do hita di bagasan ngolu on, sabar ma dalam setiap proses. Tolong buat ibu-ibu keluarga, so tung pintor diharaphon ho hatop sude proses ni ngolumi. Biar dia lambat, tapi dalam setiap proses itu ada Tuhan yang mau ajarkan kepadamu. Sehingga dalam proses itu menjadi sebuah proses yang mengajar kita untuk terus membenahi kehidupan ini. Hujaha ma jo saponggol muse 10-na i. Dan nafas hidup itu masuk di dalam mereka sehingga mereka hidup kembali. On do na tabo di ahu sada nai, sian turpuk on. Mate nasida, ilean ma hosa i, gabe mangolu nasida. Ingot hamu do panompaon na parjolo i? Dung i ditompa ma jolma i sian demu tanah. Secara fisik nga adong. Alai diombushon Debata ma hosa hangoluan. Na naeng dohononku sian on, hosa hangoluan na di hita on, ini adalah napas yang daripada Allah. Oleh karena itu, nafas ini harus menjadi nafas yang bergantung kepada Allah. Ndang adong mambaen ho bergantung kepada siapa pun di dunia ini. Debata do mangalehon hosa i. Jadi molo mangolu pe ahu nuaeng, ala na nilehon ni Debata do. I do umbahen na parmate ni jolma songon panangko borngin. Ai ndang binoto. Debata do silehon i. Jala Debata do na boi mambuat i. Ahu ndang huboto da. Nga hea na matua na marsahit songon i. Ro jo amang pandita, nga pahansit tu hilala na tuatua on. Asa tangiangkon hamu jo, asa hatop dialap Tuhanta inna. Ba sai tinangiangkon, ba mangolu torus. Asa ibereng hamuna, naeng dohononku ndang saguru di dia, saguru di Debata do. Hape adong do halak ijaga do hasehatonna. Alai boha? Alani naeng dohononku angka amang, molo mangolu ho sampe sonari, denggan basa ni Debata do on. Umur manusia hanya 70 tahun. Selebihnya adalah pergumulan. Alani molo silehonlehon ni Debata do hosa on, boha do baenonku hosa on, gabe hosa na menghidupkan tu halak. Sonari tapareso be. Apakah kehadiranmu itu adalah kehadiran? Hidupmu sekarang ini adalah hidup yang memberi nilai, memberi arah, memberi semangat kepada orang lain. Atau jangan-jangan kita ini adalah hidup menghancurkan? Gabe troublemaker tu halak na asing. Molo hurajumi hosa on sian Debata. Santabi ndang adong di ho partingkian mambaen arsak ni donganmu. Molo sian Debata do i. Ndang adong partingkian di ho melemahkan orang lain, molo sian Debata do i. Jala ndang adong partingkian di ho menjadi manusia yang egois, molo sian Debata do hosa i. Tapi kita harus menjadi manusia yang peduli dan berempati kepada siapa pun. Molo sian Debata do hosa on, kita harus menjaga dan melestarikan lingkungan ini. Tabereng ma da, nangkiningan masuk do tingting, jala i do pergumulan nami tong di Cirebon. Holan Lebaran halak on, istirahat ma koster. Ise ma bertanggung jawab nuaeng? I ma. Tanggung jawab ma do i, manang tanggung jawabta? Tanggung jawabta do i. Alani do di ahu molo hubutuhon hita si nangkiningan i, i dia do parsombaonku tu Debata? Dison do manang dalam kenyataan sehari-hari? Dalam kenyataan sehari. I do umbahen na sering di jamitangku hukutip pandohan ni Joas Adi Prasetyo. Aha didok si Joas Adi Prasetyo? Bahwa selamat beribadah, ndang i so baenon. Alai selamat beribadah ingkon di pintu ni luaran do baenon. Karena apa? Ibadah yang sesungguhnya ada dalam kehidupan kita sehari-hari. Ndang huboto, takritisi ma jo pandohan on da. Yang penting beribadah. Atau beribadah itu penting. Dia sipilitonmu? Yang penting beribadah atau ibadah itu penting? Godang do halak pakaluarhon hata i, na penting marminggu. Iboto hamu do na penting marminggu? Ison do hundul, alai pikiranna nga tu arisan. Ai nga belanja ibana na sogotan. Mangalompan non. Jala sai unang ma adong mulak holan ala ni arisan ditinggalhon pesta on annon. Mangan do hita annon? I ma mangan, allang hamu indahan. I ma, yang penting beribadah. Yang penting beribadah, hundul dison, alai selfie. Guys, HKBP Pasar Minggu. Ulang tahun 55. Antak so guys do. Mau nggak? So tonga dong so, mandok, yang penting beribadah. Beribadah itu penting. Alani paloas ma i di bagasan ngolu mangolu. Tabereng ma jo annon. Holan haluaran no sian gareja, ia pintu di gareja. Tarida do hita na baru beribadah? Holan idege jolma annon patmu, aha ma dohononmu? Ai na so boi do bereng ho lae, pathu do on. Pakeon dope pathon na i torinna do songon i. I ma ngolu. Jadi tong molo songon i, dia harus membarui kita. I do halak na mangolu manjalo hosa hangoluan i. Na parpudi ma, Allah bukan hanya membangkitkan kita dari segala hal yang mengubur kita, tetapi Allah juga memberikan Roh-Nya ke dalam hati kita. Hujaha jo di hita ayat 13 na i da. Dan kamu akan mengetahui bahwa Akulah Tuhan, pada saat Aku membuka kubur-kuburmu dan membangkitkan kamu, hai umat-Ku, dari dalamnya. Ayat 14, Aku akan memberikan Roh-Mu ke dalammu. Nga terkubur be. Doshon halak na terkubur do hita, molo tapaloas parungkilon i, membuat kita putus asa. Doshon halak na terkubur do hita, molo taloas dosa i lebih menguasai hita. Alai dohononku ma, parasi roha bolon do Debata. Tuhan tidak membiarkan kita di dalam kubur itu. Tapi hari ini Tuhan membangkitkan kita kembali dan memberikan Roh-Nya. Oleh karena itu saya mau ajak kita semuanya, jangan biarkan dirimu dikubur oleh apa pun yang ada di dunia ini. Jangan biarkan dirimu dikubur oleh ambisi. Jangan biarkan dirimu dikubur oleh segala keinginan jahat dan dosa. Jangan kau biarkan dirimu dikubur oleh kerakusan-kerakusan yang ada di dunia ini. Roh Tuhan ada padamu. Roh itulah yang menguatkan. Alani mulak ma hita tu bagasan ngolunta. 55 tahun HKBP Pasar Minggu. Roh Tuhanlah yang memberi hidup. Molo mangolu pe hita nuaeng, dohononku ma, hidupmu hari ini, nafasmu hari ini adalah nafas pemberian Allah. Bukan hanya nafas diberikan, tapi Roh-Nya juga diberikan. Jalani hidupmu, ingat, Roh Tuhan ada padamu. Berbedalah dengan dunia ini dan menangkan kehidupan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM na mamangkulingi hami. Debata na tutu do Ho di hami. Atik pe jotjot di bagasan pandelean arsak hami, songon bangsoMi yang hampir putus asa. Ndang tarjalo nasida na masa, ingkon tarbuang nasida songon bangsoM. Mereka ibarat tulang belulang yang berserakan. Songon i do hami jotjot. Alai ndang dipaloas Ho mago songon i. Alai dipapungu Ho do angka holiholi na marosak i. Tulang belulang yang berserakan itu Tuhan satukan kembali. Tuhan berikan daging dan kulit serta urat-urat. Bahkan Tuhan hidupkan mereka kembali dengan nafas kehidupan yang daripada-Mu. I ma hurajumi hami ngolunami nuaeng. Godang sitaonon dohot parungkilon na mambaen hami mandate, gale. Alai marhite jamita sadari on nunga dipangolu hami. Kami tidak mau lagi menjadi orang yang gampang mundur, gampang putus asa. Tapi kami akan terus hidup dalam harapan-harapan yang baru. Firman-Mu menjadi firman yang menguatkan kami. Bahkan Tuhan, roh yang ada dalam diri kami adalah roh yang daripada Tuhan. Biarlah Tuhan, roh itu yang membuat kami mampu menghadapi apa pun, membuat kualitas kami semakin berbeda, sehingga tidak ada penderitaan, kesusahan, tantangan apa pun yang ada di dunia ini yang membuat kami harus mundur. Tapi kami harus maju, karena harapan kami ada di dalam Tuhan. Pasu-pasu ma sude angka ruas ni huriam on. Lumobi huria on naung 55 taon. Gok do panarihononmu. Antong asi ma roham. Pasu-pasu ma torus di bagasan pangkirimon. Molo adong pe angka parungkilon sitaonon, itu akan semakin menguatkan kami akan harapan kami di dalam Tuhan. Songon i ma di ganup rumah tangga. Ketika ada benturan masalah, Tuhanlah yang menguatkan setiap rumah tangga, sehingga tidak ada kata mundur bagi keluarga, tapi yang adalah memperbaiki demi kemuliaan Tuhan. Dalam dunia kerja, berkati Tuhan semua jemaat Tuhan ini. Apa pun pekerjaan yang mereka jalani sekarang, mereka akan jalani dengan penuh tanggung jawab, tanpa harus terlebih dahulu melihat bagaimana orang-orang di sekitar mereka memperlakukan mereka. Karena apa yang kami perbuat, bukan kami perbuat untuk dunia, tapi kami perbuat itu untuk Tuhan. Asi ma roham. Pake ma ngolunami gabe dalan patuduhon las ni roha, semangat, ala ni hosa hangoluan na pinasahatmi tu hami. Tarida ma i di parsaorannami di tonga-tonga ni huriam. Huboan hami secara khusus arga Elvano Maliaki Pasaribu, Nyonya Hutabarat, las ni boru Siregar, Nyonya Nainggolan Elida boru Sitorus, Aderina Kartini boru Siahaan, Sintua Doktorandus T. Siahaan, Nyonya Sintua Insinyur Ido Hutabarat, Inang Sandra boru Sidabutar, Konni boru Sianipar, P. Siboya, yang sebagian dari mereka masih dirawat di rumah sakit dan sudah ada bersama dengan kami. Bahkan banyak jemaat Tuhan yang sekarang dirawat dalam pemulihan di rumah masing-masing. Sude ma huboan hami tu Ho nasida Tuhan. Unang paloas nasida mandate gale ala ni sahit. Alai paloas ma nasida mamereng habalgaonmu. Kalau tulang belulang itu bisa Tuhan kumpulkan dan berikan nafas hidup, itu artinya seberat apa pun penyakit yang kami alami sekarang ini, tapi di dalam Tuhan kami boleh memperoleh kesembuhan. Karena Tuhan adalah Tuhan yang penuh dengan keajaiban dan berkat. Gok pasu-pasu ma ngoluna baenonmu. Gok pasu-pasu ma nang keluargana. Pestanami sadari on pe parsombaonnami ma tu Ho on. 55 tahun huriam on. Alani di las ni rohanami marsangap ma Ho. Pake ma panitia na niuluhon ni amanami Sitambunan, gabe panitia naung marancang. Gok pasu-pasu ma pestanami, las ni roha on marhite ulaon nasida. Pasu-pasu ma nang ngolu ni panitia, songon i nang parhalado ni huriam nang ruas pe di huria on. Mangasahon Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.